está bien, tiene alta rayo. Y incluso yo creo que debe tener más veces que el Salo Reyes es verdadero. Es más caballero, es más social. Más bueno para pedir moneda. Más bueno para pedir moneda. El perro canta conmigo, ¿cachai? Mira, la gatita tiene novio. La wea la zorra, weón. It's over, Watson. I'm sorry. It's over, guatón. Más encima su putía. Chao, guatón culiao. He conversado con él como 6 años. 6 años. ¿Y 6 nunca tiene años. una videollamada? No, nunca. Yo converso con él. Para mí es como un amigo platónico, por decir una cosa así. Bueno, Weón, manso plot twist, conchetumare. Por eso está perseguida la vieja, po. Porque la vieja culiada está hablando con un weón hace 6 años que no conoce. Ahí está, po, weón. Todo tiene sentido ahora, po, weón, ¿cachai? Oh, la vieja re culiada. quiero que vea esto. Era el Andrew Garfield. La más Spider-Man. Puta, lo siento, Julio. No debería darme risa. Pero es que de nuevo es Andrew Garfield, po. Como que, de nuevo, por último, ya hace estafar a alguien, un modelo así de Calvin Klein, un culiado rico. No Andrew Garfield. ¿Qué weá? ¿Qué chucha? ¿Qué? Weón, la mina hasta pasó como por 5 personalidades al toque, mira. ¿Qué weá? Mira, espérate. ¿Cachai que está? Mira. Yo quiero un hombre. Bueno, agresiva. Yo quiero un hombre. ¡Ah, puta la wea! Un hombre, una ¿cachai? pareja, Un ¿cachai? hombre, una pareja. ¿Cachai? Siga buscando. Después se pone tiernita. ¿Quieres que siga buscando? ¿Cachai? Ya, después un besito, ¿cierto? Yami, un besito. Le pone color al beso, ¿cachai? Ay, no, sé que- Después, chúpalo culiado que soy poco, andate a la mierda. No, Ya, ¿cachai? empezar Ándate a la cresta. ¿Qué querés? Y después me querí. Espero que haya sido un edit. Espero. Ay, weón, mentira que le fue el funado culiado. Voy a gritar que no, weón. ¡Bien! ¡Ay, menos mal!